Manism, ашим тодлог төрөм яс ашим бэлэн яшград дим. Эмгэрэ бэрнэч хэлнэ бэлэд дим лэгэн. Шуну клэп айдалам ейдо. Эргэрэ бэсэнгэ юрта, бэна тодлог төрөм дүгэнэ бэгэд юрты. Улуму Ба көп тапам маслахадын мойш қылып, атайден бір бейім әйтті. Бұй елларда татлық түрім елі қалламы көндің күнгі көп бейуатыды. Шуныңғы бірләштіріп, татлық түрімлерінге тәмімі барған сірі яқшылынып кетіп барды. Мәселен, қаймақ торт, печіне, қимылық печіне, оныңден кен бұрчақ тәмлік айту қашыла дегенде. Кенеттікілер бұланы ешке айт ұмырақ, леген бұланы сәтелі үшін атайдан шәрі жекіріп шықышқа ұдыл келді. Шуақтыста мен тұйықсыз бұл бір яқшы пұрсәткен қолы деп ойлап, шәрі жекіріп татлық түрім ясашыны, торт ясашыны үгініп шықтым. Менің ачқан дұқыным кентіде бірінші бұлып ачқан дұған есапынды. Хазір емек ішмек алақыдар. Тазылық назарды күндің күнге ұмылышып кетішіге асасылынып, азыр емек ішмекнінге төрлерім оң айды көп бөліп кетіп атыды. Татлық тұрымның төрлерім оң күндің күнге көп еп кетіп барды. Мен азыр бір тәрептін үгенге, бір тәрептін ішіліп шықырып, сеттіп дегендер қып келіп атымы. Қарыпча, чучие, джунгуча, супие дегендеклерін азыр әміні білмә. Біздіңгі асалылық мінәтлерінгі ән-әнеуі болған печені пірәнеклерінгі тәміні яқшылашыны қатты үзілдіріп қоймаймә. Әм кішілерімі бұланын айт яқшы көрді. Менің бір ұмақ қызым ба, оныңгі құйы пәйлілері құдды мінәт татқан, мәндек шоқ. Кенеттікілерім о, татлық түрімге айты көніп кеттігілігі азыр. Шуныңғы бірләштіріп, татлық түрімлерінге қылым о, айты көпіп кетіп атыды. Азыр кенеттікі кішілі хейт байрамладылам, япыла қалмастын, бәлкі. Адаттікі уақытлардым о, мен оңды күнінгі келіп, әліп кетіп, нормал яу атыды. Көлі ке. Менің тежаріптім яман әмәз, бұның мен кейін тұқым о, яқшы болып кетішіге ішен жым бақ.